Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar Sul y Beibl. Gan ei bod hi'n Sul y Beibl, bydd yn llithoedd heno, fel yn ein gwasanaeth y bore yma, yn dod o Beibl Pari, fel rhan o'n dathliadau i nodi 400 ei gyhoeddi eleni, ac hefyd fel ffordd o gydnabod ein dyled ar y cyfieithiad hwn ar ein ffydd yma yng Nghymru am bron i 4 canrif. Arglwydd disgyn chwilio i wirionedd a'r gair, nes dod o hyd i'r caedwad fi gynt ar luniau mair. Mae efan ddiw galluog, mae'n gadar ni a chai, cymaint i'w fy llagref, mae'n ffynon i'm glanhau. O arglwydd da ar graffad y wirioneddau gwyw, yn rymus ar fy meddwl i aros tra bwydd yw. Mwy parchus boed y ddeddfau, mwy anwyl nag erioed, yn gysur bont i'm calon, yn llysern wir i'm troed. O arglwydd gwyn fydedig, of gariad roddais ti, dair ysbrydoledig mwyn ein haddysg ni. O dyron ddiw rando am ddafel trwy ein oes, gan ddiolch beth amdano i ti y Duw a'r oes. Llyser niw dy air i'm traed, a llewyrch i'm llwybr. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ymai'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysur a'n camorf, gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân,
megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, molianus fyddo enw'r arglwydd. Nawr llys gyntaf o lyfr Deuteronomium, yr ail bennod ar 15, gan ddechrau yn y 4 adnod ar 10. Pan ddelich i'r tir y mae'r arglwydd dy Dduw yn ei roddi i ti a'i feddiannu a thrigo ynddo, os dy wedi gosodaf arnaf frenin megis yr holl genhedloedd sydd o'm hamgylch, gan gosod arnat yn frenin yr hwn a ddewiso yr arglwydd dy Dduw, o blith dyfrodir y gosodi arnat frenin, ni allu roddi arnat ŵr dieithr, yr hwn i diw frawd i ti. Ond nac amlhaid iddo feirch, ac na ddychweled efe y bobl i'r aifft i amlhau meirch. Gan i'r arglwydd wedi wrthych, na chwanegwch ddychwelyd y ffordd honno mwy. Ac nac amlhaid iddo wragedd, fel na wiro ei galon, ac nac amlhaid arian ac air lawer iddo. A phan eisteddo a'r deyrn gadair ei frenhiniaeth, ysgrifenned iddo gopi o'r gyfraith hon mewn llyfr, allan o'r hwn sydd ger bron yr offeiriaid dy lefiaid. A bydded gydag ef, a darllened arno holl ddyddiau ei fywyd, fel y dysgo ofni yr arglwydd ei Dduw, i gadw holl eiriau y gyfraith hon,
a'r deddfau hyn i'w gwneithu'r hwynt. Fel na ddyrchafo ei galon uwchlaw ei frodyr, ac na chilio oddi wrth y gorchymyn, i'r tŷ dehau nac i'r tŷ aswi. Fel yr estyno ddyddiau yn ei frenhiniaeth, e fe a'i feibion yng nghanol Israel. Dyma derfyn y llys gyntaf. Darlleniad o'r adran olaf o'r 5 bennod o Efengil Ioan. Chwiliwch yr ysgrythurau. Canis ynddynt hwy yr ydych chwi'n meddwl cael bywyd tragwyddol. A hwynt hwy yw y rhai sydd yn tystiolaethu amdana fi. Ond ni fynnwch chwi ddyfod ata fi fel y caffoch fywyd. Nid ydw i fi yn derbyn gogoniant o ddiwrddynion. Ond my fi a chadwain chwi nad oes gennych gariad Duw ynoch. My fi a ddeithym yn enw fy nhad, ac nid ydych yn fy nerbyn i. Os arall a ddaw yn ei enw ei hun, hwnnw a dderbyniwch. Pa fodd y gellwch chwi gredu, yr rhai ydych yn derbyn gogoniant gan eich gilydd, a heb geisio a gogoniant sydd oddi wrth Dduw yn unig. Na thybiwch y cyhydda fi chwi wrth y tad. Y mae a'ch cyhydda chwi.
sef Moses. Yn yr hwn yr ydych yn gobeithio. Canis pe credaswch chwi i Moses, chwi a credasech i minnau. Ond blegid amdana fi yr ysgrifennodd y fe. Ond os chwi ni chredwch i ysgrifeniadau ef, pa fodd y credwch i'm geiriau i. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn un ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a
Eglwys pobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. A gwyn fudedig arglwydd, a berais fod yr holl ysgrythu'r lan yn ysgrifenedig i'n haddysgu ni. Dyroi ni yn y fath fodd a'i gwrando, a'i darllen, a'i chwilio ac yn borthi arni, fel trwy ddyfal barhad a chymorth dair sanctaidd, ac o fleidiwn ac y daliwn ein gafael yn wystadol yng ngobaith bendigedig y bywyd rhagwyddol, a roddais di ni yn ein hiechawdwr Iesu Grist. Lluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyrwydd weision y tangnefedd na ll y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleau'n tywyllwch ac olygwn i ti o arglwydd, ac o'th fawr drigaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Wrth i ni ymdywelu a llynyddu, gad i ni glywed dy lais o dadnefol, y llais sy'n herio trwy dudalennau'r Beibl, y datguddiad ohonot ti, yr her sy'n ein galw i fyw bywydau gwahanol, bywydau sy'n deilwng ohonot ti. Gad i'r Beibl ein trawsffurfio i fod yn fodau newydd o gariad, trigaredd a thosteri, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Heddiw ar Sul y Beibl, wrth i ni weddio dros yr Eglwys, weddiwn yn arbennig dros bawb sydd â'r cyfrifoldeb beichus, yr arswydus swydd, ond hefyd y fraint o esbonio a phrygethu'r gair. Weddiwn yn arbennig dros ein hysgobion, offeiriaid, diaconiaid, darllenwyr lleig, cenhadon, efengylwyr a thiwtoriaid yn y colegau diwinyddol. Dduw ein tad, dy fab Iesu Grist a roddais dorchymyn i'w ddisgyblion, i bregethu'r efengil i bedwar ban byd. Gweddiwn ar ei ti dywallt dy lan ysbryd, ar bawb sy'n arwain eraill i thaddoli ac sy'n pregethu dy air. Rwydd weledigaeth o'r gwirionedd, roedd thineb a nerth i gyhoeddi'r newyddion da, ac ymddiriedais a nerth dy ysbryd i'w cynnal yn ei gwaith, mwyn iddynt fod yn gyfryngau effeithiol i ddwyn eraill i adnabyddiaeth ohonot ti, ac i brofiad wrth gariad a thras, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Eleni ar Sul y Beibl, diolchwn am waith Dr. John Davies Mallwyd ac esgob Richard Parry am ddiwygio Beibl William Morgan, a rhoi yn wylo'r Cymru Beibl a fi'n sylfaen i ffydd y genedl
am broni 4 canrif. Diolchwn hefyd am bawb sy'n llafurio yn yr iaith Gymraeg i baratoi adnoddau esboniadol i agor i'r genhedlaeth hon, y drysor sydd yn yr ysgrythyr. Gweddiwn dros Cyngor Ysgolion Sul a chyhoeddiadau'r gair a thros Cymdeithas y Beibl. Ein Duw a Thad ein Harglwydd Iesu Grist, bendithiwn denw am i ni gael y Beibl yn ein hiaith, ac yn bob un ag ysegrodd ei fywyd i egluro ei ystyr a'i addewidion. Dyro gymorth i ni i'w ddarllen yn gyson ac yn ostyngedig, fel y byddon llyser ni'n traed ac yn llewyrch i'n llwybrau. Par i ni gael ynddo nerth i ddilyn Iesu Grist bob amser mewn bwriad a gweithred, a ni'n dyfarhau am i ti lefaru gynt wrth yr hynafiaid, erfyniwn am gael glywed dy lais yn ein dydd a'n tymor ninnau, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni ddechrau ar wyliau hynny'r tymor, a hynny yn ystod cyfnod clo arall. Gweddiwn dros deuluoedd ein cenedl, enwedig dros y teuluoedd hynny y mae y cyfnod clo hwn yn gosod straen ychwanegol arnynt. O Dduw ein Tad, angelwais di fod yn un teulu yn o ti, erfyniwn arnat fendithio cartrefi ein gwlad, amddiffyn hwy rhag pob drwg, sancteiddi a hwy ath presenoldeb, a gwna hwy'n gysegyrleoedd pirdeb a thangnefedd. Pendithia bawb sydd yn anwyl gennym, pa le bynnag y bont, a chadw hwy'n ddiogel yng nghysgod dy gariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mewn ysbaid o dywelwch, cofiwn y rhai sydd wedi gofyn am ein gweddiau. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef y noson hon mewn corff, meddwl neu ysbryd, boed yn yr ysbyty, mewn cartrefi gofal, neu yn eu cartrefi eu hunain. Gweddiwn yn arbennig dros bawb a lethwyd gan unigrwydd, neu deimladau o anobaith neu bryder. O arglwydd, bydd yn dyner wrth bawb sydd mewn trafferth, cystydd a thrienni. Cysura rhai gofidus, cynnal y gweiniaid, adfer y cleifion, a chyflawna rhaid yr anghennus. Bydded dyfendith ar bob cymwynas dda, pob cymdeithas ddaionnus, ac ar bob gwaith sy'n dwyn adferiad ac iachad, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac yn olaf, gweddiwn dros ym ein hunain, a chyflwynwn ni'n tad nefol bob peth sydd yn pwyso arnom. O arglwydd cynnal ni trwy gydol dydd ein bywyd blin, hyd onyd estynno'r cysgodion a dyfod yr hwyr, distewi o ddwndw'r byd, taweli o dwymyn bywyd a gorffen ein gwaith. Yn arglwydd yn dy drigaredd, dyroi ni leti diogel, gorffwysfa sanctaidd, a thangnefedd yn y diwedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Ar yr rhain o ddifyr
rhaid I llyser niw, a llewyr chwiw i'm llwybrau, mi dyngais a chyflawn i ofnaf, a cadwaf dylan ddeddfau. Llewyr chadwyneb ar dy was, disgi mi flas dy ddeddfau, a grau om golwg llif o'm nant, na chadwant dy gyfraithiau. O flaen di arglwydd, doed fy nghryd disgi mi ddeall eiriau, gwared fi'n ôl dyma drofrad, delatad fy ngweddiau. Dywedodd Iesu wrth y Phariseaid, chwiliwch yr ysgrythyrau, canis ynddynt hwyr ydych chwi yn meddwl cael bywyd tragwyddol, a hwynt hwy yw'r rhai sydd yn tystio leithi amdana fi. Y bedwaredd adnod ar 15 ar 20 o'r 5 bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Fe ddarllenis i erthygl digon bryfoclyd yn ddiweddar, erthygl oedd wedi gwneud mi feddwl ta beth. Yn yr erthygl hon, fe geisiodd yr awdur ddadle nad oes gwerth mewn darllen yn eang. Dywedodd ein bod wedi llyncu'r myth bod darllen llyfrau direfedi yn dda i ni, a bod hyn yn cadw ein meddyliau rhag cilni, yn cynyddu ein gwybodaeth, yn estyn ein gorwelion ac yn gwneud ni'n bobl fwy deallus. Myth, medde'r awdur, yw hwn. Nid y nifer o lyfrau dyn ni'n darllen sy'n cynyddu gwybodaeth, meddai, ac yn estyn ein gorwelion, ond y ffordd yr ydym yn darllen y llyfrau hyn. Aeth yr awdur yr erthygl bryfoclyd hon ymlaen i ddweud, mewn byd sy'n llawn o lyfrau o bob math ac ar bob pwnc o dan hael, y peth dydyn ni ddim yn ei wneud yw darllen yn ystyrol, hynny yw ymgolli mewn un neu ddau lyfr, darllen y llyfr drwyddo mwy nag unwaith, a gadael i gynnwys y llyfr ddod yn rhan ohonom. Yn ein hawydd i ddarllen yn eang, darllenwn yn rhy gyflym. Bras ddarllen llyfr yw ein tueddiad, meddai, sy'n golygu bod mwyafrif o gynnwys y llyfr yn mynd i ebargofiant cyn bod ni'n cyrraedd y diwedd. Nawr, dydw i ddim am un eiliad am i chwi feddwl fy mod yn cytuno'n llwyr ar erthygl hon, ond mae'n rhoi rhywbeth i ni ystyried a chnoi cil arno. Yn ei erthygl, awgrymodd yr awdur y dylem dreulio mwy o amser ar ddarllen un llyfr yn bwyllog ac yn ofalus ac efallai darllenau mwy nag unwaith yn hytrach na darllen hanner dwsin o lyfrau o fewn yr un amser. Wrth gwrs, dyn ni gyd yn darllen am wahanol resymau, efallai ymlacio, efallai ddysgu mwy am ryw bwnc neu gilydd, efallai mwyn gwneud ymchwil, efallai mwyn ehangu ein gorwelion neu ddianc rhag y byd. Mae'n rhaid i mi gyfaddef ychydig iawn o lyfrau dwi wedi darllen mwy nag unwaith o glawr i glawr, ac mae hyn yn rhyfedd, enwedig gan fy mod yn dieddol o wrando ar yr un darn o gerddoriaeth droion neu wylio ffilm mwy nag unwaith. Efallai bod gen i ormod o lyfrau sydd yn aros yn amyneddgar iawn amdano i'w ddarllen, ac felly nad oes genydd yr awydd na'r hamdden i ail ddarllen llyfr. Ac wrth ystyried, efallai fod yna elfen o wirionedd yn yr erthygl pryfoclyd, nid y nifer o lyfrau dyn ni'n ei darllen sy'n bwysig, ond sut dyn ni'n ei darllen nhw. Mae heddiw yn sil y Beibl, y sil pan ganolbwyntio ni ar le canolog y Beibl, y mywyd yr Eglwys a'n bywyd ni fel Cristionogion. Dyma un llyfr, dwi'n dod yn ôl ato a'i ddarllen tro ar ôl tro. O'r Beibl, a'r Beibl yn unig, y daw ein llythoedd yn yr Eglwys o sil i sil,
ac nid unrhyw lyfr arall. Dyma'r llyfr y cawn ein hannog i ddarllen yn araf ac yn bwyllog, yn fyfyriol ac yn ystyriol. Y Beibl yw ein testun sanctaidd ni, nid oherwydd bod y llyfr ei hun yn sanctaidd, ond am fod cynnwys y llyfr yn ein harwain ni at y sanctaidd, at Dduw, a'i ddatguddiad ohono'i hun yn hanes pobl Israel yn yr Hen Testament, ac yn bennaf oll, yn ei ddatguddiad ohono'i hun yn ei fab Iesu Grist yn y Testament Newydd. Mae'n cyfeirio ni at y sanctaidd, i'r un ni all eiriau dyn ei ddisgrifio na'i ddiffinio'n llwyr, dyna mae'r Beibl yn ei wneud. I ni, Cristionogion, y mae popeth y wyddom ni am Dduw yn deillio'r hyn a ddarllenwn ni yn y Beibl.Wn i ddim a dych wi eriod wedi sylwi ar y newid mawr a ddaeth gyda chyhoeddiad y Beibl Cymraeg newydd. Ar yr un llaw, roedd y newid bach, efallai ychydig oedd wedi sylwi arno, ond eto newid arwyddocaol ar yr un pryd. Newid sydd efallai yn tanlinellu y ffordd y mae ein hagwedd ni tuag at y Beibl wedi newid dros y canrifoedd. Os ewch chi a chwilio am hen gopi o'r Beibl ac agor y clawr ac edrych ar y tudalen cyntaf, fe welwch chi'r geiriau, y Beibl Cysegr Lân. Heb os nac oni bai, i gyfieithwyr cynnar y Beibl i'r Gymraeg, William Salisbury, William Morgan, John Davies Mallwyd, testun sanctaidd, testun yn ymdrin â phethau o dragwyddol bwys, pethau'n ymwneud â thynged tragwyddol y ddynoliaeth, pethau'n ymwneud â iachawdwriaeth, am fyddeiant grasol Duw, dyna iddynt hwy oedd yn gwneud y Beibl yn gysegredig. Felly y canodd yr hyn ficer am y Beibl, gwell nag air a gwell nag arian, gwell na'r badell fawr na'r crochan, gwell dodrefyn yn dyleti yw'r Beibl bach na dim a beddi. Yn wir, nid oedd neb yn uwch na'r Beibl, nid hyd yn oed brenhinoedd. A dyna oedd neges y llys gyntaf o lyfr Deuteronomiwm heno, pan fyddai brenin yn eistedd ar ei deirn gadair a'i frenhiniaeth yn weinyddu barn, y roedd i weinyddu a geiriau cyfraith yr arglwydd yn ei law ac ar ei galon, heb gilio i'r tŷ deau nac i'r tŷ aswy. Y Beibl Cysegr Lân. Ond pan ddaeth y cyfieithiad newydd o'r Beibl yn 1988, diflannodd y gair Cysegr Lân yn gyfan gwbl. Bellach, dyma'r Beibl Cymraeg newydd a'i bwyslais ar natur yr iaith yn hytrach na natur y cynnwys. Ond efallai fi sydd yma yn holl i blew. Wedi'r cyfan y Beibl yw'r Beibl ac yr un yw'r cynnwys ym mha bynnag cyfieithiad. I fi, mae'r Beibl yn destun cysegredig. I'r Eglwys, mae'r Beibl yn testun cysegredig. I Gristionogion, mae'r Beibl yn destun cysegredig. Ond dwi hefyd yn cydnabod bod y Beibl i nifer bellach yn un llyfr ymhlith nifer o lyfrau eraill. A dyma ni'n dod at ein testun heno o Efengil Ioan, gyda Iesu yn dadlau ac yn cyrryddu'r Phariseiaid am ei cilni wrth ddarllen yr ysgrythurau. Chwiliwch yr ysgrythurau, canis ynddynt hwy yr ydych chwi yn meddwl cael bywyd tragwyddol. Yn wir, roedd y Phariseiaid yn treulio ei dyddiau yn chwilio'r ysgrythurau ac yn ei astudio yn ddyfal. Roeddent hyd yn oed yn gwybod yn union y nifer o eiriau oedd yn yr ysgrythurau. Ond mae'r gair mae Iesu yn defnyddio am chwilio yma yn golygu twrio, fel mwynwr yn cloddio am ddarn o aer mewn gwraig. Y chwilio am ryw cyfrinach cudd yn cuddio'n y geiriau, gan feddwl y mwyaf i gyd y byddant yn chwilio'r geiriau, y mwyaf i gyd y down nhw hyd i'r cyfrinach am fywyd tragwyddol. Daeth pob gair yn sanctaidd, daeth pob iota yn gysegredig i'r Phariseiaid. Ond, a'i trwynau yn chwilio yng nghanol y manylder, methon nhw weld y darlun mwy.
Methon nhw weld yn Iesu, yr un oedd yn sefyll o'i blaenau, ac yn dadlau gyda nhw, y gair yn gnawd. Mor hawdd i ni fel Cristionogion syrthio i'r un fagl, ac mae hanes yr Eglwys yn llawn enghreifftiau o Gristionogion yn chwilio ar ysgrythurau fel y Phariseiaid, yn hollti blew, yn dadlau dros ystyr rhyw air, yn chwilio am y testun addas i gadarnhau ei rhagfarnau neu cilni, neu ei ffordd o feddwl, neu ei ffordd o weithredu. Ond nid dyna'r ffordd o ddarllen a chwilio'r ysgrythur. Mae'n rhaid darllen y Beibl yn ei gyfanrwydd. A'n gwaith wrth ddarllen y Beibl yw nid chwilio am wirionedd sy'n tycio a'n gwirionedd personol ni. Na, wrth ddarllen y Beibl, mae'n rhaid i ni fod yn agored i eiriau'r ysgrythur ein chwilio ni, ein herio ni, ein hysbrydoli ni, ein cyrryddu ni. Ac wrth i ni ddarllen, mae angen i ni fod yn agored i'r gair. Iesu Grist, ddod i chwilio amdanom ni, a'n galw ni i'w ganlyn ef. Oherwydd y mae'r Beibl yn llyfr y cawn ein galw i fynd yn ôl ato tro ar ôl tro, i'w ddarllen a gwrando arno yn cael ei ddarllen. Oherwydd trwyddo y down ni i adnabod Iesu Grist, yr un a ddaeth i'n byd i'n achub ar groes. Iesu yw trysor y Beibl, Iesu yw gwirionedd y Beibl, Iesu sy'n troi y Beibl yn destun cysegredig. I Iesu y mae'r Beibl yn cyfeirio ni o hyd. Trwy ddod i adnabod ef a tragwyddol air, y down ni yn nes at Dduw, wrth i'n bywydau ni gael ei sancteiddio trwy ei eiriau cysegredig ef. Amen. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.